Usta motordan bir ses geliyor, ona bir bakar mısın ya? Zinciri kaç kilometrede bir yağlıyorsun? Abi 400-500 kilometrede yağlıyorum ya. Olmaz. Zincir bitmiş. Şöyle bakalım. Egzozdan ses geliyor. Duyuyorsun değil mi? Egzoz bitmiş. Direkt değişecek. Şimdi bunda kaza yaptın mı, büyük bir kaza? Yok abi. Bunda büyük bir kaza yapmışsın, fark etmemişsin. Düşmüşsündür, o anki adrenalinle fark etmemişsindir. Motor komple inecek. Hadi arkadaşlar, motoru kaldırıyoruz, indiriyoruz.